Hello friends, kwtal kaisa job ni notification no twi Hasteni Jobs YouTube channel o norok jotono lamsogo. Phaidi hwnkhe chwng tini kwtal kaisa job ni notification nailainai. Office of the District Project Coordinator, District Education Officer, Samagra Shiksha, North Tripura, Dharmanagar, Education School Department, Government of Tripura ni notification kaisa ongkhorkha. Omo wngkha walk-in interview ni bisingtwino part time teacher tilangjaknai. Notification 12 September 2023 tarikh no ongkhorkha. Phaidi hwnkhe chwng block wise interview ni venue tei date nailainai. Laljuri, Dasda block ni bagwi interview ni venue tongnai BRC Hall attached to Kanchanpur High Secondary School, Kanchanpur, North Tripura. O venue no interview lajaknai 21 September 2023 tarikh no 11ta AM ni simi 3ta PM jora. Damsera block ni bagwi interview ni venue tongnai Office of the Inspector of Schools, State, Damsera, adjacent to Panisagar Government English Medium SRB School, Panisagar, North Tripura. O venue no interview lajaknai 22 September 2023 tarikh 11ta AM ni simi 3ta PM jora. Phaidi hwnkhe chwng block wise number of vacant post nailainai tei tamo tamo subject ni bagwi teacher tilangjaknai nailainai. Oro swijak tongo Laljuri block ni bagwi UR ni bagwi ekta, ST ekta, SC ni bagwi ekta tongnai post. Tei subject tongo History, Geography, Economics, Political Science, BSc, Pure Math rijak tongo. Qualification hwnkhe TET qualify eba unemployed, oro swijak tongo subject History, Geography, Economics, Political Science, elective subject twi no graduate khlaijak nangnai tei logio B.Ed degree khlaijak tongkhe norok o post ni bagwi no walk-in interview rimanai. Hwnkhe oro per month salary rijak tongo 11,000 per month rijaknai. Dasda block ni bagwi post tongnai, UR ni bagwi ekta, SC ni bagwi ekta tongnai. Subject wngkha English tei BSc, Pure Math rijak tongo. Qualification no same no tongnai, TET qualify eba unemployed. Oro rijak tongo subject English tei elective subject no twiwi graduate tei logio B.Ed degree khlaijak tongkhe norok post ni bagwi no interview rimanai. Hwnkhe Damsera block ni bagwi post tongnai, UR ni bagwi ekta. Khe subject wngkha BSc Pure rijak tongo. Qualification same no tongnai, TET qualify eba unemployed, BSc Pure twi no graduate khlaijak nangnai tei logio B.Ed degree khlaijak tongkhe norok o post ni bagwi no interview rimanai. Hwnkhe terms and condition no nailainai. Hwnkhe only female candidates will be considered for engagement rijak tongo oro. 2 number hwnkhe purely on contract basic teacher no tilangjaknai 1 year ni bagwi. Hwnkhe 3 number hwnkhe 5 kilometer area ni local candidate simi no oro preference rwjaknai hinwi sajak. 4 number hwnkhe hostel no per day o 4 hour class ma khainai hinwi sajak. O notification no ang video ni description o rinai. Hwnkhe norok jara jara o post ni bagwi interested candidate tongnai norok kaham khe nai naidi. Omo hai kwtal kwtal job ni notification naina bagwi Hasteni Jobs YouTube channel no subscribe khlai support khaidi tei norok kwtal kwtal job ni notification nugwi mannai.